Oke. Mejuah-juah, Salom man banta. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar rehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mbabai reh sikapna ras reh raturna kita ngangkai, ndarami, ras makeken ulih pencarinta. Alu tujun gelah kegeluhenta reh ulina, ras terpuji gelar Dibatanta. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Man kam perpulungen, asa bancina tedis kam. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 306 ayat 1. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man bandu si tetap setia i bas kegeluhen ras Kristus Jesus. Amin. O juma-juma, ola mbiar, tapi ersurak janah meriahlah erkiteken kerina si ibahan Tuhan man bandu. Joel 2 ayat 21. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji gelar Tuhan Dibatanta, alu ras kita rende ngendeken Kitab Ende-enden nomor 455. Perpulungen kundul kam kerina. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, o Bapa, seh ku bas paksa wari enda, tetap igejapken kami keleng ate Tuhan, si ngarak-ngarak kegeluhen kami, si nampati kami i bas kerina pendahin ras dampar kegeluhen si ilakoken kami. Tuhan, mpegegehi kami, terlebih i bas kami menghadapi situasi COVID-19 virus corona. Igejapken kami tuhu-tuhu penemani Tuhan, penjagai Tuhan kami. Kami banci tetap nggeluh ngikutken aturen-aturen si ibereken man kami, gelah kami tetap i bas kesehaten, jaga kesehaten, ras tetap mengikuti kerina hal si erbahanca kegeluhen kami banci terhindar arah virus corona nari. Kami ertoto, o Bapa si ni Surga, Tuhan si mereken man kami tetap kesabaren, ras pe kengasupen i bas ndalani wari-wari kami selama proses menghadapi virus enda, dingen tetap bereken man kami rusur keriahen ukur, alu kami tetap ndahiken dahin-dahin si mehuli bas kegeluhen kami. Pengarapen kami, Tuhan si masu-masu kami, jabu kami, usaha pendahin kami, gelah banci wari ku wari dalam keadaan semakin membaik. Pasu-pasu pe turang senina kami ngawani perpulungen si i bas paksa enda lit i bas kondisi sakit, Tuhan si mereken tambar, si masu-masu tambar gelah banci pe lampas ia mada. Jenari pe Tuhan tetap si nampati gelah kerina anak-anak kami si bakal menghadapi ajaran baru i bas persekolahenna, bapa kai pe kari si iaturken Dinas Pendidiken si iaturken sekolahna kerna rencana masuk sekolah enda, Tuhan si nampati pe, gelah kerina anak-anak kami ngasup guna ngikutisa alu mehuli. Pasu-pasu pe pemerintahan kami, bere Tuhan kepentaren, kebijaksanaan, gelah banci pe arah kepentaren si iberekenndu man bana, tetap ngasup ia mimpin bangsa negara kami. Ngasup menghadapi situasi enda, seh ka pe tetap i bas situasi penanganen si ibereken, erbahanca maka erurakna kalak si terkena virus, erbuena kalak si banci malem, ersitikna kalak si i bas kondisi kena virus enda, Bapa. Tuhan si masu-masu pe perjumpaan kami bas minggu enda, i bas kebaktin si ibahan kami. Tuhan si tetap ipermuliaken arah kebaktin kami enda, reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari dage sipuji gelar Tuhan Dibatanta, ras kita ertoto i bas Kitab Ende-enden nomor 261. Genduari seh paksana sidengkehken Kata Dibata si jadi ogen si pemena i bas minggu enda, si ibuat i bas Kitab Heber, bindu 6 ayat 7 seh kari ku bas ayat 8. Heber bindu 6 ayat 7 seh kari ku bas ayat 8. Mari sidengkehken Kata Dibata, bagenda nina Kata Dibata. Taneh si ngaloken udan nge si ipasu-pasu Dibata. E me taneh si peturah sinuan-sinuan si erguna man kalak si nuansa. Tapi adi taneh e peturah rih ras dukut-dukut, labo ia erguna. Banci jadi isumpahi Dibata ia, janah kedungenna iculuk alu api. Terjeng jenda pengogenta kerna Kata Dibata. Ketuahen man bandu si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ertoto kita guna ngaloken Kata Dibata, ras kita ertoto. O Bapa kami i bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda kami enggo sikap guna ngaloken sada bagin i bas KataNdu nari. Tedeh ate kami gelah pusuh kami bagi taneh si mehumur, si isuanken alu KataNdu, seh maka KataNdu e si isuankenndu i bas pusuh kami mehuli perturahna dingen erbuahken buah-buah Kesah Si Badia, si teridah arah perbahanen kami. Tep-tep kali kami ngaloken KataNdu, geluh kami ipelimbarui. Tep-tep kali kami ngaloken KataNdu, turah i bas kami perbahanen-perbahanen si mehuli, si erbanca malem ate, erkiteken tep-tep kali kami nggeluh i bas KataNdu ras ngelakoken KataNdu, i je me turah kemalemen ate bas kegeluhen kami, bage pe man kalak si deban, dingen alu bage pe kerina pendahin kami, ras kai pe ilakoken kami i bas gelar Tuhan ras rikutken KataNdu, ngerehken ulih peranin si erbanca kegeluhen kami jadi mehuli. Ngerana Kam, o Bapa si ni Surga, kami enggo sikap ngaloken KataNdu. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami, kami ertoto. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda ibuat i bas kitab Jesaya bindu 30 ayat 23 seh kari ku bas ayat 24. Jesaya 30 ayat 23 seh kari ku bas ayat 24. Mari siperdiateken pustakanta ras kami ngogesa man bandu kerinana. Bagenda nina Kata Dibata. Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna si man peraninndu, janah mbelang mbalmbal man ingan lembundu nggaga. Jenggi lembundu ras kalde si nenggalai jumandu, ndat gagaten si mbur ras si mejilena. Terjeng jenda Kata Dibata, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Salom kekelengen Tuhan. Malem ateta i bas minggu enda kita bengket ku bas minggu merdang. Tentu man banta si pernah ku juma atau si erjuma, merdang menjadi bagin i bas kegeluhenta. Ras pengarapen kalak si merdang i bas ia nuanken benihna, tentu gelah benih e turah alu mehuli, janah ngerehken ulih peranin si banci iperani si empu juma, janah mereken kecukupen guna keperlun geluhna, bahkan mereken kelimpahan. Setiap petani pasti mengharapkan bahwa benih yang dia tanam itu mendatangkan keberhasilan untuk kehidupannya. Tapi labo kerina benih si isuanken e turah sesuai bagi harapen kalak si nuankenca. Kadang-kadang benih e la ka turah, la ka banci ipanen, erkiteken berhadapan ras situasi, cuaca, keadaan, apai ka dikunekenca wari e lego rusur, la reh udan, banci jadi la mehuli perturah sinuan-sinuan, banci jadi la rani atau bahkan la panen. Adi bage situasina, tentu perjuma petani ras kerina kita akan mengalami dampak yang tidak baik. Ras minggu e denga kekelengen Tuhan, Kata Dibata seh man banta situhuna adalah Kata Dibata si nambahi semangat geluhta. Erkiteken i bas kitab Jesaya enda ngerana kerna pasu-pasu Tuhan, bahwa Tuhan akan memulihkan keadaan, mpekena situasi, bahkan ikataken i jenda mpekena taneh seh maka man kalak si merdan, si nuanken benih, Tuhan akan pesusur udan. Gelah banci sinuan-sinuan benih si isuanken e turah mehuli, turah mejile, janah melala ulihna. Si man perani. Ini kalimat yang begitu diharapkan dan menyenangkan setiap orang. Karena setiap orang pasti berharap bahwa mendapatkan panen yang berlimpah. Ngarapken ulih perani e melala. Labo e ngenca janji Tuhan. Labo man manusia ngenca, tapi asuh-asuhenndu pe, lembundu pe, lanai kapna mesera guna nggagat perban dukut e panganna pe. Tuhan ngaturkenca. Tapi kai maksud ungkapen enda? Adi senen situasi si enda i bas bangsa Yehuda, bangsa Israel, adi ngerana kerna peranin, itu berbicara tentang kebutuhan tubuh, makanan manusia, apa yang diperlukan tubuh manusia untuk kesehatan manusia, untuk kehidupan manusia. Tapi terdauhen Kata Dibata ngerana man banta bahwa apa yang menjadi kebutuhan manusia itu, untuk kebutuhan tubuhnya itu sangat erkawiten, berkaitan dengan masalah kiniteken, masalah pertendin, masalah iman percaya, masalah kehidupan rohani. E maka, adi siperdiateken Kata Dibata enda, bangsa Yehuda, bangsa Israel ibuang karena pemberontakan man Tuhan Dibata, dan tiap-tiap orang yang memberontak kepada Allah susah geluhna. Si la nggeluh ngikutken Kata Dibata, si erbana-bana, susah geluhna. Adi inen i jenda, kesusahen e termasuk pe kai si idahikenna, kai si isuanna tidak berhasil. Tidak berhasil. Erkiteken si e, janji pasu-pasu Dibata enda harus sirespon, sitanggapi hanya orang yang bertobat, si nggeluh i bas dalan Tuhan, si ngolih ku Tuhan. Kalak si bage me si ngaloken janji pasu-pasu Tuhan Dibata enda. Kalak si bagi me si ngaloken janji pasu-pasu Tuhan Dibata enda bagi bangsa Yehuda si kenca i bas pembuangen nari mengalami kesusahen, ijanjiken Dibata pasu-pasu, dikune kenca bangsa e ngolih ku Tuhan, geluh i bas Tuhan, ngelakoken kata Dibata i bas geluhna. Tuhan berjanji akan memberkati. Seh maka merdang pe ia, ibere Tuhan udan guna peturahsa, seh maka melala ulih peraninna. Itu artinya bahwa Tuhan akan melimpahkan berkat-Nya, memberi keberhasilan man banta, usahanta, ntah jumanta. Ipasu-pasu Dibata, ilimpahken Dibata pasu-pasu, gelah banci lancar usaha, mejile pertura sinuan-sinuan, gelah banci melala ulih pertanin. Ketika kita nggeluh secara pertendin, secara kiniteken, ndalanken sura-sura Tuhan, artina bagenda, Bapa si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Ya, kadang-kadang kita uga makana, "Aku enggo kalak Kristen, aku rajin ku gereja, rajin perpulungen." Tapi Kristen gia adi jahat, jadi banci pasu-pasu Dibata pendahinna ras perjumanna. Kristen gia adi labo kata Dibata ilakoken, labo kata Dibata idalanken bagi bangsa Israel, ersembah ku dibata-dibata si deban. Erdua ukur lanai man Dibata ngenca, tapi ku si deban. Kristen gia kita, adi ukurta labo man Dibata, uga banci Dibata masu-masu pendahinta, masu-masu perjumanta. Uga Dibata banci erbahanca sinuan-sinuanta ngerehken ulih peranin si melala. Enda si perlu si ras itengeti bas wari enda. Karena setiap perbahanen manusia si la mehuli, perbahanen manusia si jahat itu sama dengan kejahatanmu itu yang membuat berkat Allah itu terhalang. Adi la mehuli ukurndu man temanndu, man seninandu, adi labo kita bujur, adi tetap denga kita merasa silakoken si gelarna ancem, cian, cikuran, itu menghalau berkat Tuhan yang seharusnya iberekenNa man banta, akhirnya e la seh man banta. Kejahatan manusia itu, adi kami ngatakenca, seolah-olah membuat rahim bumi menjadi mandu. E maka latih pe siakap erdahin ku juma, sisuanken pe benihna, adi bumi mandul, dia tidak akan bisa menghasilkan apa-apa. Dan kemandulan itu dikarenakan perbuatan dan kejahatan manusia yang melawan perintah Allah. E maka hanya kalak si mulih ku Tuhan, si bertobat kepada Tuhan, si nggeluh i bas Tuhan, i bas kebenaran Tuhan, man bana me ijanjiken Tuhan pasu-pasu. Adi ia merdang, benihna turah, ibere Tuhan udan seh maka ulih peraninna melala. Kekelengen Tuhan. Suani lebe pusuhndu alu erbagi si mehuli, gelah si mehuli turah i bas geluhndu, i bas perbahanenndu. Alu bage, taneh si isuanindu pe menjadi baik, ipasu-pasu Tuhan, seh makana ngerehken ulih peranin si melala. Kekelengen Tuhan, alu bage, jangan pernah kompromi dengan dosa-dosa kecil i bas kam menaken pendahinndu, i bas kam mencari, ntah ku juma gia kam. Itu hanya menutup keberhasilan yang Tuhan mau berikan kepadamu. Kekelengen Tuhan, benih si ierdangken e turah dingen erbuah erkiteken Tuhan si mereken udan guna peturahsa. Logikana adi la reh udan, secara umum terganggu. Pasti terganggu sinuan-sinuan. Adi sawit la lit udan, uga buahna? La tasak. Di jenis solidaritas si lit sawitna duana. Erkibot tapi lit sawitna. Adi sawit la reh udan, la tasak. Adi la tasak berarti, hah? La banci panen. Adi la banci panen berarti adi sura-sura nukur baju mbaru, la banci nukur baju mbaru. La panen. Berarti kita mengakui bahwa udan si ibereken Tuhan Dibata erbanca sinuan-sinuan perturahna mehuli ras banci menghasilkan peranin si melala. Kita mengakui bahwa manusia pasti ergintuas. Kita harus mereken gegehta, tenaganta, kemampunta. Harus latih guna erdahin, guna merdang. Pasti latih. Karena memang itulah bagian kita. Bagian kita melakukan apa yang seharusnya kita kerjakan, bekerja, membersihkan, mempekena-kena, nuan cara si debanna, tapi jangan lupa, tidak hanya cukup baginta ngenca, bagin Dibata, e me kap si la ngasup kita ndahikenca, si la ngasup kita ngukurisa, udan e adalah bagin Dibata, ras bagin Dibata, Dibata ngenca si ngasup ndahikenca ras si ngasup merekenca. Kalau begitu, ketika bagin manusia, baginta e ilimpahi bagin Dibata, i je me terjadi berkat yang luar biasa dan Tuhan mau Allah kerjakan baginnya. Bagian Allah Dia berikan, berkat Tuhan Dia berikan, hanya man kalak si nggeluh bagi si ngena atena. Alu bage, labo heran, latih gia kita erdahin suari berngi, ergintuas kita. Tapi ketika lupa man Tuhan, la silakoken kai si ngena ate Tuhan, kadang-kadang sikataken bahwa kok tidak sesuai hasilnya, atau bahkan kadang-kadang kok tidak berhasil. Jangan-jangan karena kita terlampau memporsir bagian kita dan kita lupa ada bagian Allah yang sebenarnya. Hanya Dibata si ngasup ras erkuasa merekenca. Tapi Tuhan senang memberikan, mengerjakan bagiannya, memberikannya kepada orang-orang yang takut akan Dia. Begiken alu mehuli perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, usaha ras kerja kerasta berhasil ntah lang, labo erkiteken kemampunta secara menyeluruh, tapi bagin Tuhan Dibata. Keberhasilen e dikunekenca Tuhan mereken pasu-pasu. Adi i jenda katakenna udan, bahkan seh nge segeduar udan e pe adalah dalam kuasa Tuhan. Kalaupun ada hujan buatan, tapi tidak seampuh hujan yang Tuhan berikan. Bahkan kandungannya pun tidak seperti kandungan hujan yang Tuhan berikan, yang sangat berguna man sinuan-sinuan. Dan Tuhan mereken pasu-pasuna e man kalak si geluhna ngena ate Tuhan, yang hidup dalam pertobatan. Gelah ipasu-pasu Dibata pendahinndu, usahandu. Geluhlah bagi si ngena ate Tuhan. Kekelengen Tuhan, sebab erkiteken kinilapatuhen bangsa Yehuda man Dibata nge si erbanca Dibata menghukum bangsa e. Adi kitab Joel i bas introitusta ndai ngatakenca bahwa Joel 2, Tuhan menghukum bangsa Yehuda erkiteken perbahanenna la ngelakoken perentah Tuhan, ngelawan Tuhan. E makana melala reh labang seh maka sinuan-sinuan pe jadi mate, jadi kerah, dukut-dukut pe kerah, seh maka labo jelmana ngenca si kelihen, asuh-asuhenna pe kelihen, juma lanai menghasilken. Yang terjadi penderitaan. Si e terjadi man bangsa Yehuda erkiteken nggeluh la bagi si ngena ate Tuhan. E maka i bas kitab Yoel ndai situhuna ngerana bahwa Nabi Joel isuruhna bangsa e untuk bertobat, untuk berkabung, untuk menyesali perbuatannya, untuk mengangkat doa syafaat, erpuasa, encidahken ketutusen bahwa Tuhan, aku robah, lanai kulakoken si la mehuli, si la ngena atendu, Tuhan, aku robah. Suari berngi ia ertoto alu pusuh si getem, alu pusuh si meteruk man Tuhan Dibata. Janah kerina e idah Tuhan. Dan memang Dibatanta luar biasa, Allah yang penuh pengasih dan penyayang. Dibatanta adi ia ngenen kalak si bertobat, robah dingen jera, mis turah keleng atena, Dia mau mengampuni. E maka, kai si iban bangsa Yehuda e pertobatenna e? Ceda atena kerna dosana e. Puasa si ibahanna e si ncidahken ketutusenna ndalanken kata Dibata. Erbahanca turah perkuah ate Tuhan, e maka Tuhan ngolihi masu-masu pendahinna, perjumanna, mereken udan seh makana ngolihi taneh e, ngerehken hasilna si jadi kelimpahen, jadi peranin man manusia. Hanya ketika kita ndalanken pedah Tuhan, pendahinta, usahanta, perjumanta akan menghasilkan. Kataken man kawan sekemuhenndu, lakukan yang Tuhan perintahkan supaya kamu berhasil dalam pekerjaanmu, dalam usahamu. Kekelengen Tuhan, adi singet bahwa si isumpahi Tuhan Dibata waktu Ia merawa man Adam ras Hawa adalah taneh. Taneh enda adalah taneh si isumpahi Tuhan erkiteken kesalahen ras dosa Adam dan Hawa seh ngasa genduari pe. Itu masih terjadi. Ketika Tuhan numpahi taneh, taneh jadi ceda. Taneh tidak lagi produktif, tidak menghasilkan adi la kin erbin tuas manusia i bas dahikenca. Ras si luar biasa adi siperdiateken, adi dukut, adi rih, enda la pe ipekena-kena la pe isuan, banci turah mbur. Tapi kai si isuan kita? Megati enggo ka si pekena-kena pe, si sirami pe, si jagai pe, si pupuki pe. Kadang-kadang banci ka la sebanding hasilna. Enggo ka latih siakap, tapi tidak ada hasilnya. Itu yang sering terjadi bas keluarga. Engkai maka bage? Kitab Heber ndai 6 ayat 7 seh 8. Bahwa taneh e tetap nimai udan i bas langit nari, i bas Tuhan Dibata nari. Taneh nimai udan i bas Dibata nari. Taneh si mehumur pasti menghasilken sinuan-sinuan si erguna. Tapi taneh si la mehumur e hanya menghasilken dukut, duri, rih, ras kerina hal si la mehuli. Itu akibat dari karena Allah mengutuk tanah itu. Kai maksudna? Pasu-pasu Tuhan iberekenNa man kalak si tek man Tuhan Dibata, bage pe man kalak si la tek man Tuhan Dibata. Si menjadi pergumulen man banta kerinana, uga responta nandangi pasu-pasu Tuhan. Secara kiniteken bahwa kalak si tek man Tuhan pasti kegeluhenna menghasilken buah-buah pertobatan, menghasilkan buah-buah Roh, em si ning kami ndai. Hati kita adalah ladang dari benih firman Tuhan. E maka kalak si tek man Tuhan Dibata isuanken benih kata Dibata i bas pusuhna, turah perbahanen si mehuli. Kalak si bage me si ngaloken pasu-pasu i bas Tuhan Dibata nari. Kalak si bage si i bas buah pertobatenna, i bas perubahan geluhna, kerina perbahanenna, e me kap guna membangun kiniteken, membangun kiniulin. Tapi man kalak si la tek man Tuhan, pusuhna e bagi taneh si kena kutuk seh makana si turah i je semak berduri, peren. Adi pusuhta, adi pusuhta turah semak berduri, turah si peren si la menghasilken, e maka perbahanenta pe, perilakunta pe adalah perbuatan perilaku yang tidak berharga. Si labo ngerehken buah-buah si mehuli. Bahkan kalak si peren pusuhna, si labo i je kata Dibata, perbahanenna banci mematikan tumbuhan yang lain. Banci erbahanca kalak si deban pe jadi susah. Sentabi, kita tidak berbicara mengenai tanah yang tumbuh, memberikan hasil yang luar biasa, tapi erkawiten pe arah pusuhta enda, arah ukurta enda. Ras lit kang kalak Kristen si perbahanenna jadi bantu-antuken. Perbuatannya itu membuat orang lain menjadi tersandung. Adi ngerana pe erbahanca kalak si megi-megi jadi susah pikirenna. Adi sipegejap-gejapken kalak si bage, apakah banci sinuan-sinuan usahana pendahinna menghasilkan yang berlimpah? Kita masing-masing ngenca ras ngukurkenca. Labo banci melimpah ruah pendahinta berhasil, dikune kenca pusuhta pe hanya ada benih-benih dukut, rih, duri, peren seh makana perbahanenta pe jadi perbahanen si peren, si mengganggu kiniulin kegeluhen. E nge si erbanca pasu-pasu Dibata la seh man banta. Kita ula bage, kekelengen Tuhan. Karena janji Tuhan adalah janji berkat, pasu-pasu, kelimpahan, panen si berhasil, si banci inikmati kulanta enda seh makana kulanta enda sehat mejuah-juah, ras ngasup kita ngelakoken melala perbahanen si mehuli erkiteken Tuhan si masu-masu kita. Tapi pasu-pasu e seh man banta, dikune kenca pusuhta e jadi lahan si je suan benih-benih kiniteken si teridah arah perbahanenta pe bagi si ngena ate Tuhan. E ertina tidak hanya panen untuk tubuh, tapi Tuhan mau, Tuhan juga manen perbuatan kita yang sesuai dengan buah-buah pertobatan. E maka ning kami ndai, Tuhan hanya memberikan berkat keberhasilan man kalak si nggeluh i bas pertobaten. Alu bage, kekelengen Tuhan, janji Tuhan bas wari enda. Man kalak si labo hanya merdam nimai peranin, hasil panen guna keperlun geluhna. Tapi yang Tuhan mau, bahwa kita pe nuanken kata Dibata i bas pusuhta gelah kita pe erbuahken buah-buah perbahanen hasil dari pertobaten, seh makana itu membuat kai si jadi pasu-pasu Tuhan Dibata jadi i bas kegeluhenta. Bagi tanah si terkutuk hanya menghasilken buah-buah si la mehuli, dukut si la mehuli, bage me pusuh si terkutuk hanya menghasilkan perbahanen-perbahanen si la mehuli. Jadi sungkunndu uga ciri-cirina, kam pe enggo banci mbedakenca. Tapi ate kami ngatakenca, mari kekelengen Tuhan. Setiap orang menginginkan berhasil pekerjaannya, berhasil i bas ia merdam, mau panen hasil yang melimpah. Tapi jangan lupa, yang Tuhan tuntut adalah, kalau mau diberkati, beri hatimu menjadi ladang benih firman Tuhan, bertumbuh dalam perbuatan bagi sura-sura Tuhan, si ngena ate Tuhan. Alu bage meriah ukur Tuhan, lako masu-masu pendahin usahandu, bage pe sinuan-sinuan si erdamkenndu. Alu bage yang Tuhan mau, ketika orang-orang yang takut akan Tuhan menikmati hasil panennya, dia tahu untuk bersyukur pada Tuhan. Dia tahu untuk menggunakannya sebagai kebaikan. Dia tahu untuk berbagi, menolong sesama. Alu bage, la sia-sia pasu-pasu Tuhan. Labo saja kita si menikmatisa, tapi jadi pasu-pasu man kalak si deban. Merdam kita i bas juma si ja kita erdahin, alu pertoton bahwa Tuhan si masu-masu mereken udan berhasil, tapi gelah seh bagi si reh kita, Tuhan juga mau kita merdam i bas pusuh si je benih kata Dibata isuanken. Ras kita ertoto. Kami ngataken bujur man baNdu, o Bapa si ni Surga. Berekenlah gelahna pasu-pasuNdu nandangi kai si ierdamken kami, pendahin usaha kami, perjuman kami, gelah banci ngerehken ulih peranin si melala yang berlimpah ruah si erguna i bas kegeluhen kami. Janah ajari kami, gelah ngasup kami ngaloken pasu-pasuNdu e, dingen reh pasu-pasuNdu man kami. Tentu pusuh kami pe jadi juma i ja benih kata Dibata tersuan i je, turah mehuli, ras buahna buah-buah pertobaten, buah-buah roh, buah-buah perbahanen si mehuli, si i je gelar Tuhan tuhu-tuhu ipermuliaken. Bapa, sampati kami, gelah kataNdu e alu meriah ukur kami ndalankenca. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Alu mehamat ras kam kerina tedis. Mari sibelasken pengakun kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh diberu si nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngalami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Ibahan kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken, bengket i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh Ia pagi, ngerana kuta si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, tadisna Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, geluh si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Mari dage sikataken bujur man Tuhan Dibata alu kita mpesikap persembahenta si mehulina man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si jadi palas man banta ibuat i bas kitab Kolose 3 ayat 17. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung sidesken persembahenta, mari dage rende kita sipuji Tuhan nomor 315. Mari ras kita ertoto i bas pertoton, siapa ertoto kita. Bapa kami bas Kinirajan Surga, kami ngataken bujur kataNdu enggo banci i bas wari enda idekahken kami. La kepeken bagi si ipikirken kami selama enda, Bapa. Labo cukup erbintuas, make gegeh ras kepentaren i bas kami ncari. Erkiteken Tuhan nge si mereken rejeki, Tuhan nge si mereken keberhasilen, ras Tuhan nge si erbanca sinuan-sinuan kami ngereken ulih peranin si melala. Janah guna si e Tuhan tentu sura-suraNdu, e me kap pasu-pasuNdu iberekenNdu man kalak si malang man baNdu, si bas geluhna mengandalken Tuhan ras ngelakoken kai si ngena ate Tuhan. Geluhna e me kap ngelakoken buah-buah pertobatan, hidup dalam hidup yang baru. Kai si ngena ate Tuhan, bage ibahanna. Kalak si bage me si ipasu-pasu Tuhan pendahinna, usahana, perjumanna pe ras kegeluhenna. E maka sampati kerina kami, o Bapa si di Surga. Tuhan, gelah i bas kami ncari, i bas kami erdahin, i bas kami merdang. Gelah kerina si dahiken kami ngereken ulih peranin si mehuli si melala. Bapa, ajari kami gelah geluh i bas buah-buah pertobaten. Ieteh kami kai si arus iubah kami. Ieteh kami kerna perbahanen-perbahanen si la mehuli si arus itadingken kami. Ieteh kami Bapa melala si perlu iubah kami. Guna si e, Tuhan, tentu sura-suraNdu. Labo mungkin kami ngarapken ulih peranin si melala ras pasu-pasu Tuhan adi labo nggit kami robah. Tapi Bapa, dikune kenca kami nggeluh i bas perobahen ras pertobaten, Tuhan, Kam mereken pasu-pasuNdu man kami. E maka ajari kami tetap berharap, dan mengandalkan Tuhan i bas kerina keperlun geluh kami. Sebab tek kami, Bapa, si ndarami Kerajaan Dibata, iberekenNdu kerina si iperluken. Pasu-pasu tiap jabu-jabu ngawan i perpulungen. Kami ertoto man turang senina kami si bas paksa enda i bas kondisi sakit dingen kote. Pasu-pasu stambar si ipanna, Bapa, keluarga i bas ketenangen, ras banci pe ia lampas mana Bapa Lita si erceda ate. Kami ertoto gelah keluarga enda ipegegehi dingen pe lampas terampul Kesah Si Badia si mereken pengapul si tuhu-tuhu. Jenari pe Tuhan si masu-masu anak-anakNdu si enggo mereken persembahenna man baNdu. Jadilah persembahen enda jadi persembahen pengataken bujur si nai bas arah pusuh si ersuruh nari ersembah man Tuhan Dibata. Bage pe si nehken persembahen persepuluhen ras pengataken bujurna man Tuhan erkelang-kelangken gerejaNdu. Tek kami, Bapa, kai si ipersembahkenna, kai si iberekenna, rehna i bas keterbatasen ras kinilangasupen, tapi tek ia man Tuhan, bahwa kalak si ersembah man Tuhan ipasu-pasu. E maka pasu-pasu ras alokenna persepuluhen ras pe pengataken bujur si idesken anak-anak Tuhan kerinana. Bage pe Tuhan tetap si nampati gerejaNdu, serayan Tuhan, tua diaken si ngaturken tiap-tiap kebaktin ras pelayanen. Ajari kami, Bapa, gelah tiap-tiap pelayanen si iban kami tuhu-tuhu irespon alu kiniteken ngawan i perpulungen kerinana. Bage pe, aminna i bas keterbatasen kami erbahanca, adi ngawan i perpulungen ngalokenca ngeresponca i bas kiniteken, tek kami, la urak, pasu-pasu Tuhan man jabu-jabuna. Janah tiap-tiap kegiatan ibadah kebaktin si ilakoken ngawan i perpulungen, kami ertoto gelah e tuhu-tuhu nambah kiniteken, nambah kedewasan i bas erkiniteken i bas tengah-tengah jabu, seh maka Bapa Mamre menjadi imam di tiap-tiap rumah tangga, si mimpin jabuna lako ersembah man Tuhan Dibata, si mabai jabuna ersembah man Tuhan Dibata, si mulai ia erlajar kerna firman Tuhan ibelasken man anak jabuna. Bage pengarapen kami, Bapa, seh maka i bas masa-masa Covid enda pe, tiap-tiap kebaktin kami menambah kedewasan beriman man jabu-jabu ngawan i perpulungen. Kami ertoto, o Bapa si ni Surga, maka Tuhan tetap si masu-masu usaha, pendahin, pencarin, perjuman si idahiken ngawan i perpulungen. Kami yakin dan percaya, ketika ia ndahiken dahinna, usahana, pencarinna, ras i je ka pe ia mengalami pertobatan i bas perbahanenna, i bas geluhna, anak-anakNdu e pasti akan tahu bersyukur karena menikmati setiap kelimpahan yang Tuhan berikan. Bapa si ni Surga, pasu-pasu tiap-tiap pengurus PJJ Moria Mamre, i bas ngaturken pelayanen, naruhken momo, naruhken kertas pelayanen ku tiap-tiap jabu-jabu, i bas mengutip persembahan-persembahan ras mabasa ku gereja, guna banci iaturken gerejaNdu. Kam si mere kesehatan ras kejuah-juahen pe man pengurus Moria Mamre, PJJ ras pertua diaken, i bas kerja sama si enda pe pengarapen kami, gelah i je pe gelar Tuhan ipermuliaken. Kerina si muat bagin i bas dahin wari enda, Tuhan, kami ertoto gelah kerina pelayanen si ilakoken, baik song leader, organis, pertua diaken kerinana, ilakoken kami alu sada tujun, gelahna gelar Tuhan si ipermuliaken. Itotoken kami anak-anak kami i bas proses tes perguruan tinggi, Bapa, Tuhan si mereken kepentaren, kengasupen, ketenangen i bas ia mengikuti proses enda, janah tentu harapen kami ia banci berhasil ialoken i bas universitas si itujuna sekala-sekala. Bage pe si nandangi masuk sekolah SMP ras SMA pe, tek kami kesiapen si ibereken Tuhan man anak-anak kami, erbahanca turah semangatna pe lako menuntut ilmu ras belajar. Kami orang tua, Bapa, terjeng mendampingi, terjeng mereken semangat, tapi i bas kerinana kuasa Tuhan nge si nampati gelah anak-anak kami i ja pe ia ringan, i bas pergaulenna pe, tetap ia menjaga kekudusan hidupnya, tetap takut akan Tuhan, ras ibegikenna pedah orang tuana, seh maka tek kami i bas kuasa Tuhan. Kam nge si mabai anak kami meteh, mehuli, nggeluh i bas kebujuren, mbiar man Tuhan Dibata, ras Tuhan nge si nikapken keberhasilen man bana sekala-sekala. Terpuji Kam, o Bapa si di Surga, tetap Kam si ngkawali kami i bas ndalani wari-wari kami sada minggu enda, seh kami bas minggu si reh kami banci erban kebaktin. Terpuji Tuhan, kami kam bas Yesus Tuhan kami, kami ertoto man baNdu. Amin. Alu mehamat tedis kam kerina. Mari sipuji Tuhan ras kita rende nomor 254 Kitab Ende-endenta. Ertoto kita alu melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemilah salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola kami baba Kam ku bas percuban, tapi olehlah kami ku si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari, si erbanca malem atendu. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Amin.